Azul, bonjour. Bonjour Malika. Azul. Ass amerbuḥ akk wid i d-ikecmen. Ass-agi teṣfa tegnawt dagi i Tizi Uzzu. D acu ur yeḥmu lḥal, ah? Ad yeḥmu lḥal. Ad wen-iniɣ bonne journée, ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. C'est les images, les premières images de la journée. Wass-akini, 25 mayu 2024. Yewwi-ḥal lḥal kra ṣṣbeḥ-akini. Meɛna yetteddu-d wass ad yeḥmu, ad yeḥmu lḥal. Tagnawt teṣfa, teṣfa mliḥ, muqlet. Teṣfa tegnawt. Voilà. On va éclairer un petit peu. Ur tettut ara xedmet j'aime. Ifrax, ibellirǧen, d imezwura i d-ittekkaren. Kkaten imenqaren-nsen. Am akka i d-tettwalim ar seddaw-akini. Il fait 16 degrés. Une bonne journée à tout le monde. Ar tufat.